Tere! Täna vaatame, kuidas avada endale investeerimiseks vajalikud kontod internetipangas. Kõigepealt logid oma internetipanka sisse ning valid ülevalt menüüst kogumine investeerimine. Kohe leiad siit Alustan investeerimist lehe. Alustan investeerimist lehelt leiad kõik vajaliku, mida sul on investeerimisega alustamiseks vaja. Erinevad juhised, tööriistad, kõik oluline on olemas. Kui jõuad siia osani, mis kontot peaksid investeerimiseks avama, saad valida kahe variandi vahel. Meie avame hetkel nii investeerimiskonto kui väärtpaberikonto. Selleks vajutan nuppu Avan kontod. Esimeses sammus midagi tegema ei pea, näed oma nime, kontotüüpi ja võid liikuda rahulikult edasi. Investeerimiskonto on see konto, kus sa hoiad raha, millega oma investeeringuid teha. On väga oluline, et sa paneksid oma investeerimiskontole hüüdnime, sest et siis tunned sa alati ära, et see konto on just investeeringute jaoks. Niisiis kirjutan siia hüüdnimeks investeerimiskonto. Kinnitan ka, et nõustun lepingu tingimustega ning allkirjastan mobiil või mis iganes muu ID-ga. Investeerimiskonto ongi avatud. Nüüd aga on väga oluline, et sa läheksid siit järgmise sammu juurde ja avaksid endale ka väärtpaberikonto. Kui investeerimiskonto oli konto, kus sa hoiad oma raha, mida kasutad investeerimiseks, siis väärtpaberikonto on see konto, kus sa hoiad oma väärtpabereid, aktsiaid, fonde ja nii edasi. Seega vajutan nuppu Avan väärtpaberikonto. Nüüd on hästi oluline osa. Sul tuleb valida oma väärtpaberikontole teenindav arvelduskonto. See tähendab, et siit valikutest pead sa valima selle konto, mille me just avasime, investeerimiskonto. Ka väärtpaberikontole saad sa panna hüüdnime, sest kui sul peaks olema väärtpaberikontosid mitu, saad neil lihtsasti vahet teha. Näiteks saab siia panna väärtpaberikonto 1. Siin kohal tuleb samuti nõustuda tingimustega ning panna linnuke. Ja kontod ongi avatud. Ja oled valmis investeerimisega alustama. Ära unusta, et enne investeeringute tegemist tuleb sul enda investeerimiskontole nüüd raha kanda ning seejärel saad valida, mida soovid osta. Investeerimisfonde, ETF-e, aktsiaid, võlakirju. Valiku leiad siit. Selleks, et näha oma väärtpaberikontot ja mis väärtpaberit sul seal on, siis vali uuesti kogumine investeerimine ning seejärel minu portfell. Minu portfelli lehelt leiad ülevaate oma väärtpaberikontodest ning kui sul on siia peale juba ka väärtpaberid ostetud, näed täpselt, kuidas mingisugusel sinu aktsial, fondil, võlakirjal, ETF-il läheb. Ja nii lihtne see investeerimiseks vajalike kontode avamine ongi.